Wagereye mu gihe ego vraiment ukumwera by'umumotari nimushiramo ibitese by'imoto nimbogoro cyanyuma nimbogoruka nimushiramo cyanyuma mafu je barandindire hariya sero nanda gukumbuye nanje ndagukumbuye musi wose sero nukuri hari hazi ngi nakubona mugabo ngo ni imyaka ibiri je nanje imyaka indwi je ubuse ko ndagusumda kugukunda ndagusumbya kandi no musire apana gushikana mu nzi cyangwa guherekana gushikana kamuhira nabakia ka surprise okay gomba kwiriha kubera iyo misi yose umaze umenga wamutse hasi naga surprise ndagufitiye kandi sishaka kubwira tuzogenda dimanche shari mbwira rero nako ndakubwiye kuvuga we kwa Mungu telefone zigi muri maso kwa Mungu ashire kwa Mungu ni kera nka turacyari kwa gatanu turi kwa gatanu kwa Mungu ni kera asigaye imisi tuzogende ejo baje ni hafi ejo saa dimanche ni aho gusohoka dimanche mana ndagusabye no munsi w'ejo hero ningoga umunsi w'ejo hero ningoga kugira ngo dimanche igere seri nako randi yaratire cyane ngeze ndumva nishimye nari bwagwaje sije nzobona ndabushikanye muhira twamane misi yose karo mutirere uraryohewe kuryoherwa gusa mbega no guterura ndaguterura gerageza nda ndagutera kuri mariage hose anyanike ejo yego nta cyose ndaguterura ejo ndo oya naharazaje bo sawa bari kitse ndagushikane muhira pana bwa hungu cyahoza baraguhamagara mu sheri gabanya gufuwa nawe ndagushikana muhira no mu sawa Joel. Wewe nyine. Jere sashi. amira Urakomeye. ashima Yego. Get that fire. Get that fire. Mitra gas. Mitra gas na vile kaji mwe jamani hariya mitra gas. Baba siku. Mitra gas. Ndabiri kaji. Mitra gas. nibi Amadema nimesha kuri nyuma mitra gas. Ndabiri katika jina la Yesu. pastor nibi kama diamond ali yenyu Joel urakurikiwe vuga amen. amen Joel urakurikiwe. Inyuma yawe hari inzoka y'imitwe itatu. Inzoka y'imitwe itatu. uruhe Umukobwa uri kurakurikirana afite imitwe itatu. Joel umutima wawe bariko barapanga kubohera mu kuzimu. Umusore wacu yaragiye. Joel pfuka mata gusenga. none pastor Ndabirukanye ningo. uwo muzimu no Ndabirukanye. Ndiko ndabona je n'amaso yanje nimba itari kurabona. Imana irikiraba. Vuga Bwana Yesu afisiwe. Okay. Vuga mana Joel ndagusengera. Joel. none iyo diamond iri he Kama. Eki. Umukobwa yitwa Eliane nawe uri kuraresha. pastor bijya mukobwa ni sheri wanje Niwongere kuvuga iryo jambo niwongere kuvuga ugasubira kurivuga iryo jambo. Safini. Joel umutima barawutwaye. Wagomba rero shetani arundi ku muhungu nkawe. Wumva ari kugutwara gute? Iri varu undi ku mukobwa mwiza. Atagasaberanye na je aberanye nawe nyene. pastor Ukamenya gusengera. Umukobwa w'imitwe. Iki diamond cyaka. Ndagusengera. sinshaka gupfa Usubiramo amajambo ngiye kuvuga.
Baba katika jina la Yesu. Maneno mulio mwizina rya Yesu. Cyo ni kopi y'Imana, ni kopi y'Imana. Wa musara ni we yake. Mwizina rya Yesu. David namukobwa rekane nawe. Mwizina rya Yesu. Haleluya. Iraguhushije. Imana irakubabarira. Iyo ngumi ndaguteka nkakugufata. Irakubabariye frema. Irakubabariye. Iyo ngumi igufata wacugara kanseri. Ego, hanyuma musore. Dore nagomba kubwira okoka. Ujya mukobwa Eliane. Kandi umubwira ko utamukeneye umwirukani wabo Safini. Sinkeneye no kumubona mu maso y'uwanje. Umurakagenda musangere. Joel, bahiri. Yakubaba. Nadamira rero ufisa. Oya, namahera. Kubera Imana ivuga ati kirazira kuza mugora Imana ipakomboko ndagusomera habe kirazira kuza mugora Imana ipakomboko Ndafise sensa basi. Sensa mariri kijewe Pastor none uragaya mari. Zana nta kundi. Zana. Akira ni bitanu ngaro. Baku Imana ivuga ati icyo kubako kujya gutanze ko mubafu niko bimenye. Wanumva kuri chumona Joel. Oye none mu 5,000 none wasanze sensa ntungarura. Oje singarura. Imana ntigarura kandi rero ibyo nikoze. Kende umubwira Eliane ibyo reka tubyihoze by'amahera. Umubwira ati jawe kuvubu n'ubu ndakwirukanye mu izina rya Yesu. D'accord. Jesse ndakumubyaho singena ndakusubira ko namubona iyo diamond. Sawa, ntuzubire. Urakoze kundokora. Kandi rero usenga prema. Pastor, uvuze ikintu cyitwa gusenga. Ahubwo mbwira handi sengero yawe iri. Ndagusenga mu sengero yawe. Akajawe nta shengero mfise. Ahubwo ndikwenda shinga ishengero. Ishengero gitwa duhebe Imana twagurinda. Riri hariya kukorasi kubarabara rya kabiri. Baba ukende senga Imana uje ku mavi. Sibyo uje mu ishengero ryanje. Utagikigira 10. Pastor agize neza. Ego rero wapisi rero we ntacyo we Pastor atangije. Akoma kitandika jina la Yesu. Urumva we rero usigara kandi musore. Ngubahiriza amajambo Imana irikira kubwira. Sawa. Ego mugagende ngaro. Ndakuga. Eba mwiyumvira ijambo ry'Imana ko ari ryo gupfa gutabuza. Basi ngaro basi na sensa basi. Mbenda tembera. Utemberana. Ibyo ni byo shobora kuyaguka kica kuyagura ubukingirizo. Sawa. Imana ikongera umugisha. Ego kandi nturabe inyuma. Sawa. Eliane please. Eliane wala reka ko umwana mubi Eliane vraiment. Vraiment Eliane byanyu mbonuko. Ego ndi pastor. Ariko ndagukeneye sibyo? Ndagukeneye ko turasangira ikigira 10. Uba mama kiongozi. Jewe mama kiongozi. Eliane please. Share kibintu n'ibyo wowe. Ndakubaza cyangwa Imana irikiranyereka ibintu byinshi kuri wewe. Wewe nta musheri ufise yitwa Joel. Jewe musheri ndamufise nicyo gituma ndiko ndakwangira ibyo. Yitwa Joel. Yego. Bas. Finish. Umusheri wawe ari mu hotel kwa Rupidura. Sa? Ya. Imana irakwita. Oya. Bwana siwe. Uri kuravuga siwe. Joel. Yego meni Joel n'abajoni ntibari be. Wa Mungu mugufu kuw'imishati. Noyo nyana rero kandi rero akatse kure. Kwa Joel ntibikunda muvugisha. Eliane. Ubona nyito njyaje dukundana. Ujya muhungu kunda abakobwa benshi. Ni hoteli. Naraje mushiki wanje ntiyamuteye inda ntiyamutaye. Sa? Vara. No. Nibishoboka. Eliane please. Ndapfukamye. Siya uko imbere yawe sibyo nyemerere. Hewe. Amakopi y'inzamba. Hewe ndakubaza wewe wa pastor. Bwana Yesu afisiwe. Uravuye kwa Rupidura rero uravuye kwa Rupidura. Winjiranye banga. Bugiye vuye. N'izina rya Yesu. Ivyo wabeshe kare byose byahinyutse. Ibyo byose. Navyumvise. Mama we koma shetani kwa jina la Yesu. Sheri, Joe twahuye. Tumaze guhura yambwiye ko wewe uri idayimoni yaje kugana. Ndakuyakanye 3 Petero yakana Yesu jebye nabyo nakubwiye. Idayimoni y'imitwe 3. Janda araza
ambwira aba amahera ibihumbi 5 byaje bagiye kujya ubu. Okay sawa nimba yakanenga tukendiye naburiye ugende yatoreje. Ni wumva umusheri yumva amajambo abandi bamubwira ni wawe akayemera. Wumva akakunda. Akayemera amajo jingo ndi diamond jewe. Nguri diamond imiti. Ibyo nabyo nakubwiye. Umbwira uko na diamond nawe ariko amusaba urukundo. Cyane ngubise ko byewe. Yarambwiye ngo akubonye kwa viduku. Mwihoteli ngo kwa ruvidura nimba onjanye n'abakobwa nimba ari bane nimba ari bangahe. Jewe icyo wabonye kwa. Ino diamond wamuhimbiriwe cyane shobora kumubita. Cyane muhimbira abanyanga. Pastor Ukiro. Mwambwa. Imbani wewe. Jadi mbwa muhimbiriwe. Hayo pastor atukana wambwa wa kijojo. Jadi kitu jewe. Umpira kina kisadina nubunyale. Kubera ikimani cyane muti yo kugwana ubunyane ndakwera. Urabe neza Bana gukingira inzamba ndayigukingira. Uraza amakufa ngutse gukora. Ikike zari nkoni kimana. Shiri yakukubise. Babuye nyene. Wamubabuye. Ina mesile Ntabwo nawe we ntawe uko. kino kitabwenge kugira ngo niyo rero ngomba nkora icya. Jekera nari mfise kamera y'umubiri wa muntu. Tuzatwiga dusuye duhura. Tuzahure nyene ndakwera. Tuzaduhura. Nenda gusuma. Nikiri kura kubita pastor. Shiri niyo zireka n'icyo kimaumawe. Abapasiteri gusaba amanyanga wiyambika amakoti ngaho Igisima ni yino. Tuzaduhura mushenzi. ugenda kwa Rashani. Imani n'abavumbi.